Nyob zoo ib tsoom sawv daws, hnub no yuav coj nej sawv daws mus saib ib haiv neeg haj tseem ua lub neej nyob rau hauv hav zoov hav tsuag, yog xws li Hmoob hais tias yog mab qus, Los Tsuas lawv hu hais tias phau toos liam no. Niaj hnub no lawv tseem ua lub neej nyob rau hauv hav zoov hav tsuag. Lawv kam nrhiav noj nrhiav haus mus rau xws li yog khawb qos yom, dawj raub txhom ntses thiab lawv kuj muaj rab puav phom tua tsiaj nruab nrag coj los noj los yug lawv poj niam me nyuam tib si thiab. Tab sis lawv kuj nyob ib qho chaw ntawd lawv kuj nyob rau 10 hnub mus rau 20 hnub xwb ces lawv kuj khiav mus nyob rau ib qho lawm thiab. Lawv kuj yog ib haiv neeg nyob tsis ruaj chaw kiag yom. Lawv kuj ua lub neej xws li nej pom hauv qab uas kuv yuav tso mus rau ntawm no, cia li peb sawv daws los mus saib tau na. ลูกผู้เดียว สองคน ผู้นั้นก็แม่นเนาะ เอ้ย บ่นุ่งเสื้อหั่นน่ะ ผัวไปไสแล้ว ผัวมันตาย ผัวตายแล้ว เออ ผัวตาย โอ้ ยังติดลูกบ่าวเนี่ย No, nyob tau txom nyem tshaj li, nyob li no xwb na. Hais hub. Hais hub dawb. Ces tej raj no nyob li no pw li no xwb. มีกองไฟฉายบ่ มีเนาะ Nyob no xwb seb, tej mov nyob no na, tso saum tej no xwb. Yog no yog mab qus na, yog mab qus, seb mab qus nyob tau txom nyem tshaj plaws li, vov ntaub phab npaj li no xwb na. ບໍ່ໄດ້ໄປບ້ານນະ ເຮົາໄປແຕ່ເຊົ້ານີ້ ມັນວ່າເຮົາໄປ ມັນວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປ ນີ້ເຮົາໄປປ່າເຮົາ ໄປປ່າ ໄດ້ຫຍັງບໍ່ ໄປຫ້ວຍຊະນາ ຫ້ວຍຊະນາ ຊຸບບໍ່ ຊຸບ ເດີ ນີ້ຫັ້ນນີ້ບໍ່ວ່າບໍ່ໄປ ເຮົາໄປ Ua, xyov no nyob tau txom nyem tiag li, khaub ncaws mas nyob pawg lug no, ntxiag xwb na. Nws kuj muaj rab phom keb no thiab, rab phom keb no yog rab es lawv nqa coj mus laib hav zoov. Nta ces tso xwb, nta ces tso xwb, tsis muaj tawv kooj li na. ໄປໂລະໄດ້ຫຍັງບໍ່ ຈະຫາໄປ ຫາໄປ ຈະຫາໄປມື້ນີ້ ໃນມື້ນີ້ເຮົາກໍໄປຫ້ວຍຫ້າງ ເຮົາກໍນອນພຸ້ນ ພວກເຈົ້າກໍໄປຫ້ວຍຫ້າງເນາະ ກໍໄປນຳກັນ ໄປນຳກັນເນາະ ໄປໂລະຫາກິນຢູ່ພຸ້ນເອົາເນາະ ໄປໂລະກິນຢູ່ພຸ້ນ ມີປາຫຼາຍບໍ່ ອ້າວ ກໍມີ ໂອ້ ປາບັກຫຼາຍ ໂອ້ ປາຫຼາຍເນາະ ເອົາມອງໄປໃສ່ນຳກັນເນາະ ຈະກິນປາ ໂອ້ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນປາ. ເຈົ້າຢູ່ບ້ານຢູ່ໃສ? ບ້ານນະ ຢູ່ບ້ານນ້ຳພອນ. ບ້ານນ້ຳພອນ ກໍເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ບ້ານນ້ຳພອນກໍຢູ່ທາງນີ້ ເຄີຍໄປຢູ່ເນາະ ເຄີຍໄປ ໂອ້ ບ້ານນ້ຳພອນກໍຢູ່ທາງນີ້.